Chamon ya na sokil, chamon na tayo. Oh! Sakatsu sinya takahan. Anay yalaga, yalaga tainas, yalaga. Iya. Ato tama ise. At ni pas sa transwat ko ni sabi ni. Lasilati kurat na lasilati ba ito sulle lasilati. Pargel. Missä sika istut sin arvutti takaa, kun sä mänkitä jaska? Se on meistys annettus, et lolli on paljon. No sika, lasen eijupistel tulla. Tekniikka sajant. Minun noin noo. Olet jälle oma loijakkakasti kallal! Ei no, tõesti. Loll, mis loll? See on internet. Tänapäeval ei saa teisiti. Uus sajand on tähes. Sina võid ju jääda möönunud sajandisse vedelemaljad. Aga mina olen iga viimase ihu kõrvani uue sajandi inimene. Ja sellel sajandil maksab ainult info. Ära plära! Küll ma tean, mis su info on. Paljaid naisi vahitsad kastist päev läbivad. Seal on su ihukarvad. Kiimas nagu tohkor. Ise oled loll. Ei tea mitte millestki midagi. Mulle jooksevad terve maailma uudised koju kätte. Vaata ainult. Näed, vajutad siia. Print. Ja uudised on sul peas, nagu koeral kont. Mul on sust päris kahju, Samuel. Nii ogar on ikka raske olla. Kirjutasin oma emale ka, et sa oled peast nõdraks jäänud. Küll on mul saatus raske. Võibolla lähen üldse ema juurde elama. Vaata siis oma pornot. Mine, mine! Moodsal mehel polegi kedagi peal arvuti tarvistead. Kus su kiri on, anna ma saadan selle ära. Kuidas sina seda saadad? Näh, lammas. Arvuti kõika. Nii see moodsel ajal käib. E-mailiga. Anna ma näitan tead. Noh, kus see mail sul on? Plärad nii sama. Kao minema. Arvuti ei hakka tööle, kui loll inimene ligi seisab. Mine kraami parem tead. Moodne aparatuur vajab puhtust. Ime tolmu. Vaata kubjast! Suuga imen või pui! Osta mulle siis tolmu imeja! Igasugu arvuti rämpsu vead koju, ostaksid ka midagi kasulikku! Arvutist on igaks asjaks kasu! Kas ta tolmu ka imeb? Vabalt! Näita Mozart! Valvet ei paista olevat. Ehk pääseme välja. Oh.
Kes? Sa taevas, kus on lehmi? Nagu silke jões. Mis asi see sul veel on? Silt või? Pitid ja paitid, need papulad. Ei, mailid. Homepage. Samuel. Internet. Oleme internetis karvuni info sees. Läheme vaatame, mis toitsuke viskame pilgu peale. Jäpkaje! Isa! Isa! Ma sain viiendasse levelisse. Tubli poiss. Nüüd tuleb viiking. Peaks õige kohaliku rahvaga tutvus sobitama. Minu level. Vaata! Heppa! Hoidu oda eest! See on raske koht! Tere mehed! Oodin! Minu nimi on Samuel Pliuhkam. Ja see... see on minu siga. Ojo? Kes see on? Ei tea. Nee. No pane üks. Viiskümmend kraadi. Ega see pole mõni poelur. Ma ise ajasin. Isa, mis nüüd juhtus? Äkki mingi viirus. Üles, üles, sellad, vennad, üles, üles, sõidame nüüd sõrumane üles. Pastoi! Armas rahvas, mõtleme nüüd natuke peaga. Pudel on juba poole peal. Mis saab siis, kui ta tööaks saab? Kas teil siin mõnda kõrtsi ka on? Kuhu edasi minna, no? Kuidas te siin nii maha jäänud siis elate? Kas sa tahad saada täpselt samasugust pudelit? Noh, muidugi! Siis kopeeri! Oh!
Hatsi on juba midagi! 21. sajand! Hea, meesa! Ei ole siin midagi, et ainult kahma! Viin maksab ka! Saad aru, maksab! Nii, aitate mul kõrtsi ehitada. Kus teil siin ehitusmaterjali leiab? Igasuguseid laudu ja torusid, mul on ju tarvis lett ehitada. Suupisted. Mida me neile süüame? No kui siin paljundada? Hea küll, ainult koodid. Nagu uba. Ja koodi kõrvale hakkame neid... pitte ja paite praadima. Ja. Siga, käri tööle. Esimene kunde, kas sa maksta jõuad leh? Info. Õige, info on tänapäeval hinnas. Astu sisse. Uued kaebused. Miks nad oma teateid e-mailidega ei saada? Ükski e-mail ei jõua kohale. Internetis on jumal teab, mis lahti. Mängud ei allu käsklustele. Koduleheküljed ei avane. Seda on inimesed on pahased. Vaatame. Minu infotehnoloogia emalaevad. Fui. Teeme ühe lahti. Thank you.
Pappi, kes see on? Miinus! Ja ilmiseni suhkrutükk. Ma tulen homme jälle. Pappile! Liuhka, mi kartsi! Mis on ometi sünnib? Astuge sisse! Hai! Fai! Fai! Kus teist, 17, 18, 19. Ja omala meillä melkisin Kasparovi endaga ja veitsit. Sinek, ei! See kõrts on ruumilistele! Kustutame ta ära! Ei kustutasid midagi! Kunde on kunde! Mina pole rassist! Mina tahan und kustut! Ja ei kannu, kui ma tahan! Fai! Ja siga! Vaata, kes me olime ja kelleks oleme saanud! Kaks tühja kätt! Ja pudel viina. Sellega me alustasime. Ning vaata nüüd, kuhu me oleme jõud. Meie käes on infomonopol. Mina, Samuel Pliuhkam, olen infokuningas. Fail! Fail! Bank! Fail! Liitbank! Pankades nelistatakse, keegi on kõik arved tühjaks teinud. Olgu ma neetud. See asi tuleb lõpetada. Ja ometi on mul vahel nii kurb ja ma igatsen oma väikest kodumaad ja selle valgeid suveid. Pole kõrge pagulase põli, raske on olla välis eestlane. Hai, Bank! Saadame võrku, viiruse tapja. On aeg kord majja lüüa. Leike viirus ja hävitage. Tehke tema pesamaa tasa. Tapke kõik nakatunud! Kõrvetage internet juurde nii puhtaks! Ma tahan saada selle viiruse pead! Suu!
Kus on alles infot? 21. sajand, see on pliuhkamisajand! Karjuks. Vaheneloom, sa oled elus. Tule välja! Nacho! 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 Vana madu ka seal. Info! Asitate maga! Kui ainult hing sisse jääks! Ja kuhu ta küll taakord majutab?
Pylonia. Jälle kolus. No, kustes siis olite kõik seal? Internetis. Selle sama kasti sees. Oi, ära parem räägi. Ärre pealt oleks puusärki sattud. Aamen. Samuel, ma kirjutasin oma emale, et sa oled jälle elus. Kas saadad arvutik ära? Oe, kas postiljonid siit ilmast kadutame? Meile eestlastele pole seda arvuti raiska vajagi. Mis me sealt otsime? Jões saab kala, mullasest kartulit ja paljaid naisi võib pahtida sauna akna taga. Kõik! On ju, siga?